Now, know this guy now, this guy that reported Nigerians to the British government through BBC that Nigerians only use school as a route to come to the UK, that they don't necessarily come to the UK to school, that they are just coming, you know, to work and, you know, live in the UK. He has just been deported. Yes, he has been deported back to Nigeria. Firstly, he was arrested. Now, here's the gist. After he told the BBC News that Nigerians are only using schooling as a route to come to the UK, that they don't necessarily school, they just come here to work and leave, he was dragged. A lot of Nigerian youth threatened him that if he comes back to Nigeria, they were going to deal with him. And his name is Tiamiyu. As a result of this threat he was getting, he used the avenue to apply for an asylum. British government gave him 160,000 pounds to settle down in the UK since he said he was scared of coming back to Nigeria. Do you know what the guy did? The guy collected this asylum and started investing it in Nigeria. He started buying properties, building houses, renting shops here in Nigeria with the loan he collected from the UK, which is against the asylum law. The asylum law states that you cannot invest the money given to you in the country which you have said you are afraid of going back to. So the British government arrested him. Now, after he was arrested, he was asked to pay the loan back in 1 year. But he said he couldn't afford to pay back in 1 year. So the British government had no choice but deporting him back to Nigeria, and he will never be allowed to go back again. Go back where? Where is he going to? Eh? Look at your face. You don't know that in life, what goes around comes around. That is why they say if you want to wash your hand, wash am well. Because small pikin wey wash hand well go follow elders eat food for the same table. Hello, my correct, correct, beautiful people. How una dey? I don carry another ogbonge news, another proko come give una. Say make una come hear wetin dey happen. Una remember this our brother wey carry him mouth wey be say e no wear pampers. Even if they say person wan do tatafo, you wan do amebo, amebo, dem go tire. You go still know where you go do am reach. You no go go do the one wey you go go sell your own brothers, sell your own sisters dem for obodo oyibo hand, come go sell dem for UK. Say wetin happen? Come close the door because you go UK. Another person no go get gain. You wey go go UK, you see another person go enter there too. No, this brother say lie lie. If he enter, make another person no enter again. Come go close the road when dem dey take dey go UK. Na so UK people come open all their eye. Wow! Oyibo come dey say, hey, wo, wo, wo. No be only school dem dey come dey go for here o. Dem dey pack pack all of them. Why dem no go pack them when Nigerian government dey refuse to help them people? If Nigerian better, who go run comot leave im country? Obodo oyibo wey be say if you just keep your leg for here, dem go say pay o. If you run go this side, dem say pay o. So so pay pay pay. My correct correct people wey be say una follow don comot for Naija, una know how the matter dey be now. Say na so so bili bili dem dey pay for obodo oyibo land. Even dem wey be the oyibo people don even tire. Na this our own brother wey dem dey call am say Tamayo, abi na wetin dem dey call you, come go the exposition see Nigerians dey give UK. Come go make a movement of Nigeria must japa, come go slow down. And that thing no even affect only Nigerians because UK people come open all their eye. Wow! Come dey look anybody wey be say dem wan come from Africa. The location see them well well o, especially Nigeria. My people, na so people come dey react. Come dey call am say never trust a man that sold his own brother 100% go give oyibo wey dem dey call dem say UKC. Oh, this one no hear wey dem talk am say be the brother keepers. E no hear. Instead of you to go and be your brother keeper over there, na you come go carry dem gedegede go give them. Say, block the road, make dem no come because you travel. They never repatriate you go back so. Now this commenter come say, so this is what Judas look like. Judas the carrot. That carrot wey dem dey chop, wey dem dey do korokoro. Abi which of the carrot? Na you come know Judas. But wetin me I know be say dem don carry you go back. So ngwanu, go back to your country. This commenter say he was deported because he lied about being in danger in Nigeria. So he seek asylum from the UK government. He was granted and even given some money, big money o. Oga carry am, the money come build mansion for Nigeria. Na so British government catch am o, say you dey in danger in Nigeria. The same day Nigeria wey you say you dey danger, now you go dey build plenty mansion, come dey do business for there, and dem no do you anything. Now, the same the place where you say dem dey say they want to beat you, they want to kpai you. Now you come go back, go dey do business, dey build plenty mansion, scatter everywhere with the money wey dem, wey be UK give you. So ngwanu, go back. I even hear say UK people say they go collect both the house, whether they wan sell and collect the money o, na they come know for that part. But wetin we know be say they don catch am, say na lie lie im be, suffer dey lie. My correct correct people. Another tori wey dey our table today, as we are gonna move forward, na Blessing CEO. Blessing CEO, wey be say they don tell am under the comment section say, why is it that every Eke market day, abi na Nkwo market day, now you dey come and dey apologize? You don apologize, apologize. Next day you go go back again to the vomit wey you say you no go do again. My people, she don come and come apologize to the family of late Miss Bimbo wey kpai, wey her husband stand dey look am for fire. She burn kparakete. May her gentle soul continue to rest in perfect peace. That matter was a very sensitive matter at that time. Blessing CEO no even pity the kpai. She no even pity the family. She carry the matter nyaga nyaga round because of the man. At the end of the day, na so the man still dump am. Well, I don't know who dump each other, but she don come apologize. So make we hear wetin she carry come tell us today. Over time, life has taught me how to unlearn and relearn. Without no sin, there will be no repentance. And the first step to repentance is acceptance. The deaths that we have had recently, from Mohbad to Junior Pope and every other young people that we did not know, I felt it. I cried. These are people that I have never had interactions with before. And I said, is this what it feels like to lose a loved one? And that's why I'm here to say I'm sorry. I'm sorry to the Martins family. I'm sorry to everybody I dragged into this. I created a lot of enemy because people felt I was inhuman. But in life, you learn from your mistake. I don't want us to keep going back and forth. I want this year to be a year of blissfulness. Everybody have said, Okoro Blessing, mind your business. If you notice recently, I've been on my lane. So this video is specially to apologize to the Martins. If I defamed them in any way, if I said anything that hurt them in any way, I might not know. I am sorry. And I hope this would help reduce the grief. And I hope your late sister would rest in peace. And I will still put this on this video. I also told Mama Jazz, I never knew Ikechukwu Ogbonna from anywhere. I just met him when the scandal was happening. I didn't even meet him. I was even sick that day when the whole thing was trending. I realized that somebody sent me a DM and sent me a couple of videos. That was how I got interested. It wasn't because I had a personal relationship with him. No. I just felt like he was being bullied. If I can do it for a woman, why can't I do it for a man? So I have nothing to do with IVG. He was just my client. And he was somebody I was assisting emotionally because he's going through a lot of trauma. Every day I pray that God grants him the strength to get out of his bed because of the weight of the situations that he's handling. Not to make this video very long, I am sorry. I will never feel too big to tell you I'm sorry if I know I hurt you. Now that I know that I hurt you, to the Bimbos family, your mom, your dad, your siblings, anybody you feel I have caused damage to just by the word I spoke over 2 years ago, I'm sorry. And may the gentle soul of Abimbola Martins rest in the bosom of the Lord. Na woman you be. You indeed fought a battle, but God will always be God. Thank you so very much, lovers, for listening. I love you guys. It's all peace this year. No gbas gbos. Let's focus and make money, not make troubles. I love you guys. Honestly speaking, Blessing CEO, for taking a bold step to come out to apologize. You tried. Don't forget in life, no matter how your ego is, dropping it down and doing what is needful is most important. Because number one, na kpai person na Blessing CEO offend. You need to apologize so that you too go get peace in your life. Because ever since you did the thing wey you do to this woman, na so so one big problem or the other na you dey jump dey enter. So so wahala wahala. Everybody know. But thank God say today you don come out, come apologize. But don't forget that this one wey you don apologize finish, no be say tomorrow now you don set ring light, you don start to dey drag VDM gbola. Na so dem tell you for comment section o. Say you go apologize finish, the next thing you go carry VDM gbola come out come dey show us. Say we no wan see you. Online in-law say make I help. Dem tell you say dem no wan see VDM gbola. So as you apologize in peace, say make you relax. No be say the next Nkwo market day, you are coming out again to come and tell us one thing. The next Eke day, you will come and apologize. Na so dem say make I tell you, thank you for apologizing to the late woman so that she go rest in peace. And nobody even know where IVD dey. IVD, where you come go dey now? We no come hear anything about IVD again. But inside the apology, na so Blessing come dey wiggle eye, dey whine am well well for them. But me, I no know for am o. Wetin I know be say I go drop the video here. Thank you, my beautiful people, for watching. See you guys in my next video. Bye, guys.